Ngasi Ahing Nongyaidagi Houraga Naga singna NAMNA Khundaba Mafamsingda Kuki sing Changbada MATAM KAKTANA Athingba Thamle haina Foothill Naga Coordination Committee FNCC na thadropa cherol amana khangalakle cherol asina makha taraduna hai Kuki singna mangjauna na khangalamba tawdana Naga gi lam fauraga Tiger Road amadi German Road sembagi thaurang laukalakpa amadi Naga na NAMNA taba Mafamsingda Kuki gi su camp sing thamjilakpana ing tapagi fibam da akaiba thokalakle Masida sunatana singi mafam kayada popi pambi pak sana thazilakpana mausage khalka halakpa amadi drug ta lai suraba mioi kaya laihalakpada thokaninda crime na singba kaya thokalakle Naga gi lamda paikhalakliba asigumba thabak thoram sing ase matam sana thingaudrabadi tungi punsira akaiba kaya thorakpa yai masigi damakta Foothill Naga Coordination Committee na sat sana mayok nanaba sem saduna leire amadi paikhalakliba thaurang asida Naga lupsingna mating pangbiu hainasu serol adida palli